Луздор районын чукӧртчылісны видз-му овмӧсын зільысьяс. Мулун семинар дырйи сёрнитісны тӧдчаслӧн тӧдчана мытшӧдъяс йылысь. Сідз, овмӧсъяслы ӧні ёна колӧны том специалистъяс. Оз лишав и канмусянь отсӧг, ӧд видзны скӧт да вӧдитны град войвылын вывті сьӧкыд. Та йылысь висьталас Юлия Момотова. Спасибо. Вот тадзи няньӧн да солӧн чолӧмалісны миянӧс Гурьевчиын. Луздорлы эм мыйӧн нимкодясьны, буретш тані паськӧдчӧма медся ыджыд да нималана видз-му овмӧс, кӧні быдтӧны мӧсъясӧс да заптӧны уна вося турун. 1391 сикас турун вӧлі кӧдзӧма таво: зӧр, ид, анькытш да шобді. Уна восяясысь бобӧнянь, лядвинница да люцерна. Кӧдзӧма и 80 гектар суданскӧй турун, мый колян во петкӧдліс бур урожай. В этом году погода вообще идеальнейшая для нас. Таво поводдя зэв бур. Мыйла? А сы вӧсна, мый сы мында таво пуктысим ыджыд площадьяс, эгӧ сувтлӧй. Июньыс кӧть и кӧдзыд вӧлі, но ӧні шӧндӧдіс да и воис ставыс нормаӧ. Выль пыртӧмторъястӧг видз-му овмӧсын эз коль. Талича муясын кӧзисны шобді, кодысь бӧрынджык кутасны вӧчны вый. Тайӧ культура миян республикалы абу выль. Коркӧ войнаӧдз на пуктывлісны Мутнича сиктса совхозын. Сӧмын ӧнія кадся пуктыс шуӧны экспериментальнӧйӧн. Лён, сразу скажу, перерабатывают сегодня Кировский. Ме шуа, лёнсӧ перерабатывайтӧны Кировын и быдтӧны на век, 400 гектар кӧнкӧ. Тайӧ пуктасыс дыр эз пет, сы вӧсна мӧд ногӧн колӧ вӧдитны тайӧ турунсӧ кужӧмӧн. Медшӧр мог Луздорса овмӧслӧн — пемӧсъяс. Колӧ унджык лысьтыны йӧв. Колян во Кировсянь вӧлі ньӧбӧма 254 том кукань, таво нӧшта 50, а содтӧд 25 холмогорскӧй породаӧ мӧс. Технология налажена, всё контролируется, всё. Технологияыс тӧдса, вӧчсьӧ бура, ставыс бӧрсяыс тӧждысьӧны. Колян во 32 корӧм ӧти мӧс вылӧ вӧчисны. Да и запасӧн налӧн эм 200 тонна. Тайӧ зэв бур. Республикаса юралысьӧн чолӧмалысь зільысьясӧс правительствоӧн веськӧдлысьӧс вежысь сьӧм министр Владимир Казаков. Пӧся аттьӧаліс бур уджысь да сиис уна буртор. Талун кежлӧ Комиын содӧны видзьяс, кодъясӧс кӧдзӧны. Аграрийяс пасйӧны, мый вӧчӧны ставсӧ, медым республикаын содіс урожай, а видз-му овмӧс петіс выль тшупӧдӧ. Юлия Момотова, Артём Соколов, «Юрган» телеканал.